28 grudzień, Górny Śląsk, Bytom. Tam gdzieś teoretycznie powinna być wieża kościoła Trójcy Świętej. Tu po prawej poczta. A, musicie uwierzyć mi na słowo, że tak faktycznie jest. Znaczy no, całkiem spoko to wygląda. Trochę jak scenografia do Silent Hilla. Przede mną ulica Piekarska, no musicie mi wierzyć. Woń, która roztacza się w powietrzu, jest bardzo oryginalna. No, wyłaniają się jacyś ludzie. Jeszcze chodzą, jeszcze nie padają na pysk, także mogło być gorzej. Kto by pomyślał? Nie, no to nie jest najgorzej. Widzieliście taki film na podstawie powieści Stephena Kinga Mgła? Oni już nie wrócą stamtąd. Nie wiem szczerze mówiąc, czy mi się uda trafić do domu. Pamiętam, że to było gdzieś tam. Zazdroszczę mu, że jest w domu. Idę kupić paczkę klubowych. To przynajmniej pooddycham trochę przez filtr. Kurde bele, to nie tu. Jeżeli dobrze wyliczyłem trajektorię, to powinno być gdzieś tam. Drodzy Państwo, nie wychodźcie z domu, bo już do niego nie traficie więcej. O chorobach płuc, serca i układu krążenia nie wspomnę. Tam musi być chyba jakieś ważne miejsce. Można też przedsięwziąć odpowiednie środki ostrożności. O, i tak możemy wyjść na plac. Zostawcie mi tam kciuka albo coś. Patrzcie tam jako.